Isabella. Ac fe yw yw Celyn. Ac heddiw wedyn ni'n gwneud challenge gymnastig i'r oeddwn. Byddai'n gwneud y gymnastig A byddai'n gwneud y ffilmio. Rwy'n gobeithio byddwch chi'n mwynhau yr vlog. Diolch. Yn y Saesneg, mae'n oeddwn Saesneg, so felly mae'n flin am y Saesneg. Mwynhewch y bloopers. Diolch am gwylio. Diolch am gwylio.